Aloha kākou. Uh, I kēia lā, e hōʻike ana wau iā ʻoukou uh, i ka hana ʻana i kekahi pulele hua no ka lā makuahine. Hiki nō? Uh, ma kēia wikiō, hiki iā ʻoe ke hoʻokū i ka wikiō a, a nānā i, i, i kaʻu mea i hana ai. Um, inā aia ʻoe ma ke kula haʻahaʻa, makemake paha ʻoe e noi i kou makuakāne e kōkua iā ʻoe. Hiki nō? Um, ʻano paʻakikī ka hana ʻana i kekahi o nā mea. Okay? No laila, um, e hoʻomaka ana uh, me nā pine pepa e laʻa me kēia. Okay? Um, aia kēia ʻano pine pepa ʻē aʻe, um, ʻano pōkole kēia. Um, ʻoi aku ka lōʻihi o kēia ʻano pine pepa ma mua o kēlā pine pepa ʻē aʻe. So, um, Mamake ʻoe i ka mea lōʻihi. Um, inā loaʻa ka uea ma kou hale, e aho e hana pēlā, i, i hiki ʻoe ke hoʻonui i ka lōʻihi o, o kāu mea. Okay? So, ʻo ka mea mua, um, makemake ʻoe e, e hoʻopololei i kēia pine pepa. Okay? Ke, ke ʻike wau i kekahi mea me kēlā, e kau ana wau i koʻu uh, mikiʻao ma laila, a uh, e pelu ana wau pēlā. Yeah. No ka hoʻopololei ʻana i kēlā mea. A kekahi poʻe a hoʻohana lākou i kēia mea i mea kōkua. Um, ʻano ikaika koʻu mau mikiʻao, no laila, um, hiki iaʻu ke hana me nā, me nā mikiʻao. Yeah? So, ʻo ia ka hana. Um, pono ʻelua pine pepa. Pono ʻoe e, e hoʻopololei i ʻelua mau pine pepa. Okay? So, ʻo ka mea mua e, e ʻimi ana wau i ka, um, ka waenakū o kēia um, pine pepa. Uh, hana wau me ka, ʻaʻole wau ana. But, hewa loa kēlā. Okay. So, kēlā paha. Okay. A laila, e ʻuwī ana wau i kēlā mea, inā, inā loaʻa iā ʻoe kēia ʻano mea, hiki iā ʻoe ke uh, hana pēlā. Hiki nō. Uh, mamake ʻoe e ʻano wīwī kēia um, mea ma waena. Yeah. Um, ma hope o kēlā, e hoʻopaʻa ana ʻoe i kēia mea, a e hoʻopaʻa me ka ikaika, a e pelu i kēlā mea me kēlā. Akā, um, mamake ʻoe e ʻano kokoke kēlā me kēlā. Ua, ua hana wau i kekahi mea ʻē aʻe. Yeah. A eia nō kekahi mea ʻē aʻe. Hiki nō? Okay. So, ʻo ia ka mea mua. A laila, e kiʻi ana ʻoe i ka uea ʻē aʻe. A uh, E kiʻi paha ʻoe i kekahi uh, kuinao, kekahi mea poepoe a uh, ʻano wīwī. Uh, maikaʻi inā uh, kōkua kekahi iā ʻoe ma ka hoʻopaʻa ʻana. Yeah? I, i hiki iā ʻoe ke ʻano ʻimi i ka waena konu, a laila, e, e hele ana kēia uh, puni ʻelua manawa. ʻAuē. ʻAʻole maikaʻi kēlā. Yeah, ʻaʻole kaulike ka, ka lōʻihi o nā mea. So, pono paha ʻoe e hana i mau manawa i, i loaʻa kekahi mea. i, i like ka lōʻihi o nā ʻaoʻao ʻelua. Akā, maikaʻi loa kēia mea poepoe nei. Okay? Um, okay, so i kēia manawa e, e kī ana wau i kēia ʻūpā ʻūmiʻi, a i ʻole ka plier, a e pelu ana wau i ka mea me kēia. Yeah, but um, ʻaʻole maikaʻi. Ke hana nei au me ka ʻāwīwī. Yeah. E, eia nō kekahi mea ʻē aʻe aʻu i, i hana ai. ʻAno, ʻano pololē nā mea ʻelua. Okay. Oh, i kēia manawa, e kī ana wau i ka plier, a e kau ana wau ma kahi o kēlā uh, lina poepoe. A aia ka mea ma ʻaneʻi. Eh? And then, e pelu ana wau pēlā. Hiki nō? A laila, me kēia mau mea nei, ʻeā, e hana ana wau i kekahi uh, mea poepoe me kēia uh, plier, me kēia ʻūmiʻi, ʻuʻupā ʻūmiʻi. Uh, me kēlā paha. A pēlā pū kēia ʻaoʻao. Yeah. Mm. Well, ʻaʻole maikaʻi loa. Akā, ua hana wau i kekahi mea ʻē aʻe. So, me kēia paha, uh, eia nō kekahi mea ʻē aʻe aʻu i hana ai. Me kēlā paha. Oh, this one kind of looks like a sled, yeah? uh, yeah, mamake ʻoe ka mea pololē, but inā pelu ʻia pēlā, ʻaʻole, ʻaʻole ia he pilikia nui. Okay? So, hiki nō ke ʻike, um, aia kekahi puka poepoe ma ka wēkiu. And then, uh, aia nā mea ʻē aʻe pēlā. Okay? So, um, ua ʻoki wau i kekahi ʻano pepa mai ka paku waiū, but, um, yeah, hiki ke hoʻohana i nā ʻano pepa like ʻole. So, ʻano, ʻano like kēia mau mea ʻelua. Yeah. Uh, ʻano like kēia mau mea ʻelua. Yeah. Uh, e kiʻi ana wau i, i ka leki. Uh, e kau ana wau. Pēlā. Hiki nō. A laila, e. Oh. E kau ana wau i kēia mea ma luna nei. A pēlā pū kēia ʻaoʻao. Oh, shucks. Um, aia kēia ʻaoʻao wīwī ma lalo. But ʻae pilikia, e, e hana hou ana wau pēlā. Yeah. So, Oh. Ke kala mai, ua hana hewa paha wau. Um, makemake ʻoe e, e huki i kēia mau mea ma luna. Yeah. Ua ʻano kokoke i kēia mea nei. No laila, ua, ua huki wau i ʻano mamao. Yeah. A ʻo ka mea ʻē aʻe, e kiʻi ana wau i ka mea pōkole. Mm. Yeah. E kiʻi ana wau i ka leki pōkole paha. A e, e hoʻopili ana wau i kēia mea nei. Yeah. A e kau ana ma ʻaneʻi. Pēlā pū ka mea ʻē aʻe. E hoʻopili ana i kēia mea nei. Pēlā. Okay. Ah. He wahi uh, lauholio kaʻu, akā ua ua ʻoki ʻia. So, pono wau e nākiʻi. But mamake ʻoe kekahi lauholio ʻano, ʻano pōkole. Eh? Uh, e hoʻokomo ana ʻoe ma luna o kēia mea. A hele kēlā i loko o kēia mea. Eh? E, e hoʻokomo ana ʻoe i kēia lauholio uh, ma loko o kēia puka. Eh? A laila, e, e hoʻokomo ana ʻoe i kēia uh, lauholio i loko o kēia mau uh, kupa. Yeah. So, ʻo kēia kou pulelehua. A kēia manawa e, um, e wili ana wau kēia mea. Hmm. Well, hiki iaʻu ke ʻike, a uh, aia kēia māhele uh, ke, ke pā nei i kēia mea, no laila e ʻoki ana wau. I ʻole e pā i ka mea. Oh. Okay, so e, e hoʻowili ana wau i kēia mea. A laila, um, uh, you know, ke hāʻawi ʻoe i ke uh, kaleka i kou māmā, uh, e kau ana ʻoe i kēia mea i loko o kēlā kaleka. Yeah. Uh, ʻaʻole loaʻa iaʻu kekahi kaleka i kēia manawa, akā, e kau ana wau i loko o kēia puke. Yeah. A laila, e, e wehe ana kou māmā i kēlā kaleka, yeah? a e lele ana kēlā, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke ʻike, yeah? E hana hou ana. E hoʻokomo ana wau i loko o kēia puke. Yeah? A, a laila, e, e wehe ana kou māmā i kēlā kaleka, yeah? a e lele ana kēlā, kēlā pulelehua. Hiki nō? A pono paha ʻoe e hana you know, ʻelua manawa, ʻekolu manawa a, a loaʻa iā ʻoe kekahi mea maikaʻi. A e like me kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, a mamake ʻoe e noi paha i kou pāpā e kōkua iā, iā ʻoe, akā ʻaʻole hiki ke ʻike kou māmā, ʻeā? Mamake ʻoe e ʻano hoʻopūʻiwa iā ia, you know, i kona wehe ʻana i kēlā kaleka, lele kēlā mea, oh, he aha kēia mea? Oh, he pulelehua kēia. Oh, kiuke. Kiuke nō kēlā. Okay? No laila, um, hauʻoli wau inā hoʻāʻo ʻoe e hana. A mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.